Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab peb los sib ntsib nyob rau zaj no. Thov caw nej ib tsoom me phooj ywg los koom nrog kuv peb los mus mloog thiab tham txog ib zaj me neej neeg los yog dab neeg sab sij huam. Zaj me neej neeg los yog dab neeg sab sij huam no muaj lub npe hais tias ntev npaum cas los tseem tos. Zaj no yog ib zaj me neej neeg los yog dab neeg sab sij huam los ntawm ib nkawm nkauj nraug nyob rau yav tag dhau los. Yog li ntawd thov caw nej los mus nrog kuv peb los mus mloog thiab tham txog saib zaj me sab sij huam los yog neej neeg no yuav zoo li cas, peb los mus mloog thiab tham ua ke. Nkauj Iab thiab Tub Ntxawg nkawd yog ib nkawm nkauj nraug ua ke los tau ntev, pib thaum kawm nyob rau qib xa mas los yog hais tias qib 9 txog rau qib 12. Nkawd txoj kev hlub zoo heev, tab sis vim nyob rau teb chaws Amelikas, Nkauj Iab txiv lawv tsis muaj kwv tij, lawv thiaj tau tsiv mus raws kwv tij nyob rau teb chaws Canada. Lub sij hawm thaum Nkauj Iab lawv yuav tsiv Tub Ntxawg mus ua hauj lwm txawv nroog lawm, Tub Ntxawg nqa tsis tau Nkauj Iab li xov tooj nrog nws mus. Tub Ntxawg kuj tsis tau hais qhia rau Nkauj Iab tias nws mus hauj lwm txawv nroog lawm thiab. Ua ntej ib lub lwm tiam uas Nkauj Iab lawv yuav tsiv, Nkauj Iab tos ntsoov xub ke los tsis pom Tub Ntxawg tuaj, thiab hu xov tooj mus rau Tub Ntxawg los tsis ntsib nws. Tub Ntxawg niam teb tias Tub Ntxawg mus hauj lwm txawv nroog lawm, ntshe yuav ib lub hlis mam tau los. Nws maj mus nws thiaj tsis nqa nws lub xov tooj mus. Nkauj Iab hais rau Tub Ntxawg niam hais tias, yog li tsis ua cas, ua koj tsaug ntau niam phauj. Ua ntej Nkauj Iab yuav mus, Nkauj Iab mus ncig ua si txog nkawd tej me chaw ua si txhua txhia qhov chaw. Nkauj Iab mus txog rau pem lub tsev uas nkawd nyiam mus ua si thaum txog caij Christmas. Nkauj Iab tig ntsia mus rau tim ncauj ke, pom lub tub pov ntawd, Nkauj Iab thiaj li sau tau ib tsab ntawv rau Tub Ntxawg cia rau hauv. Tom qab Nkauj Iab lawv tsiv dhau li ob lub lwm tiam, ces Tub Ntxawg los txog tsev. Tub Ntxawg yuav tau ib lub nplhaib kub, yuav coj mus qhaib rau Nkauj Iab. Nyob ntawm Tub Ntxawg zos mus rau tom Nkauj Iab lawv zos, mus tsheb li ntawm ib xuab moos kev thiaj mam li txog. Tub Ntxawg mus txog rau ntawm Nkauj Iab lawv tsev, ua cas ho muaj ib co neeg txawv los nyob lawm. Tsis pom Nkauj Iab lawv cov neeg tag li lawm. Tub Ntxawg thiaj li noog hais tias, thov noog ib tug niam tais, cheb cheb tsev tias, Koj puas paub cov neeg ntawm tsev no mus twg tas lawm? Tus niam tais teb tias, Koj hais lawv, lawv tsiv mus nyob rau teb chaws Canada lawm. Lawv twb muab lawv lub tsev no muag rau peb lawm. Tub ntxawg noog ntxiv tias, Lawv tsiv mus tau qhov ntev lawm? Lawv twb tsiv mus yuav muaj ib lub hlis no lawm. Thaum tub ntxawg hnov dheev li ntawd, ib ce tuag tas, ntsej muag liab ploog, hais tsis tau ib lo lus, tsuas hais tias, Ua koj tsaug ntau os tus niam tais. Txij li hnub ntawd mus tub ntxawg ces ua hauj lwm los tsis muaj siab ua. Ncig mus txog Nkauj Iab nkawd tej chaw ua si, tub ntxawg thiaj li seev hauv siab hais tias, Cas lub sij hawm yuav tig tsis tau rov qab kom zoo li qub thaum tseem muaj koj nrog kuv nyob, nrog kuv ua ke os Nkauj Iab. Sij hawm no koj nrog leej twg nyob, koj puas yuav nco txog kuv thiab os? Nkauj Iab, sij hawm no kuv tuaj zaum ntawm tsob qab ntoo thaum i wb tuaj zaum. Hnub no kuv zaum ib leeg cua tuaj laim txias. Kuv tig ntsia rau qhov twg los tsis pom koj li txhua zaus, ua rau kuv lub kua muag ntws si. Koj puas paub kuv nco koj heev li? Nkauj Iab, vim lub ntuj los yog txoj hmoo es wb thiaj li sib nrug, ib leeg mus rau ib qho. Yuav siv sij hawm ntev npaum cas es wb thiaj li mam rov sib ntsib? Nkauj Iab, kuv tos koj ib hnub mus dhau ib hlis, ib hlis mus dhau ib xyoo. Lub caij ntuj nag mus lub caij ntuj qhua twb tig rov txog. Tsis paub tias ntev los luv, tej phooj ywg nrog kuv ua ke, lawv twb muaj poj muaj sev tag lawm. Lawv tej me tub me nyuam twb txawj khiav rhia rhwb rhe, tiam sis ntawm kuv tseem niaj hnub tos koj tsis txawj dhuav tsis txawj txaus li na. Hnub Christmas tig los txog, tub ntxawg thiaj mus rau pem roob, mus pem lub tsev uas Nkauj Iab nkawd niaj xyoo mus ua si. Thaum tub ntxawg mus txog rau pem roob no kawg nkaus li, ntsia qhov twg los snow dawb paug xwb, haj yam ua rau tub ntxawg nco txog Nkauj Iab. Tub ntxawg thiaj li ncig txog rau ntawm lub tub ntawd uas nkawd ib txwm tau pov xa ntawv. Tub ntxawg xav tias twb tau ntev tag npaum no lawm, kuv sim qhib saib seb puas yuav pom dab tsi. Muab qhib saib ua cas pom ib tsab ntawv nyob rau hauv twb qub qub lawm. Tiam sis nyob rau ntawm lub tsev ntawd sau txog tub ntxawg lub npe nyob rau hauv tsab ntawv sau hais tias, Nyob zoo tus neeg kuv hlub, tus hlub kuv thov txim os. Kuv ncaim koj mus zaum no tsis tau qhia rau koj paub. Kuv paub zoo tias koj hlub kuv heev, koj muaj kuv ib leeg, yeej tsis tsim nyog kuv yuav ncaim koj mus li no. Tiam sis vim kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias nyob rau teb chaws Amelikas no, peb tsis muaj kwv tij, es nkawd thiaj li coj peb khiav mus nyob rau teb chaws Canada lawm. Kuv tsis paub hais tias yuav ntev npaum cas es wb thiaj mam li rov sib ntsib sib pom dua os tub ntxawg. Txawm kuv yuav nyob rau qhov twg lawm los kuv lub siab thiab txoj kev hlub yuav nyob nrog nraim koj tsis ploj li. Yuav nyob tos kom txog hnub kuv tau ntsib koj os tus hlub. Koj nyob no ces saib xyuas koj tus kheej kom zoo nawb. Thaum kawg no kuv thov kom Tswv Ntuj pov hwm kom wb rov tau los sib ntsib dua. Sau npe Nkauj Iab tus ncaim koj mus lawm. Tub ntxawg ke nyeem ke quaj kua muag ntws si poob nrog rau tsab ntawv. Lub sij hawm twb dhau mus tau ntau lub xyoo, tub ntxawg lub siab tsis kaj, zoo nkaus Nkauj Iab lub ntsej muag nyob rawv hauv siab tsis ploj li. Tub ntxawg thiaj li lawv Nkauj Iab qab mus rau teb chaws Canada. Thaum mus txog tsis paub ib leeg twg nyob rau Canada li. Tsis muaj kwv tij nyob Canada, tsis paub tias xyov yuav mus nrhiav Nkauj Iab rau qhov twg thiaj li yuav ntsib. Tub ntxawg thiaj li mus nyob rau ntawm ib lub tsev so nyob rau tom ntug dej, ua lub neej nyob ib leeg ntsiag twb to, tsis muaj neeg paub. Sij hawm dhau mus ntau lub hlis, tsis hnov Nkauj Iab xov li. Muaj ib hnub tub ntxawg thiaj li mus ua si rau pem vaj paj. Los txog rau ntawm kev los ntsib ib tug tub hluas Hmoob, nws lub tsheb lus fais tuag lawm. Tus tub hluas ntawd thiaj li thov kom tub ntxawg cab tus tub hluas lub tsheb mus tsev. Txij hnub ntawd los tub ntxawg thiab tus tub ntawd hu ua Koob. Npawg Koob nkawd sib zeem ua phooj ywg, sib zeem ua kwv tij. Koob niaj zaus mus yaum tub ntxawg nkawd mus ua si, seb puas pom Nkauj Iab rau ub rau no. Sij hawm dhau mus zuj zus, yam tig tsis tau rov qab. Tiam sis tub ntxawg tsis tau tag kev cia siab thiab tsis tau hnov qab. Tub ntxawg xav hauv siab lawm hais tias, ntev tag npaum no tej zaum Nkauj Iab yuav txiv lawm. Yog nws tseem tsis tau, nws yeej yuav sau ntawv tuaj rau kuv lawm. Tos thiab nrhiav ntev tag npaum no tsis pom ces ua ib siab rov qab mus tsev rau teb chaws Amelikas. Npawg Koob hais rau tub ntxawg hais tias, npawg, koj twb tuaj nyob tau ntev npaum no, nrhiav los tsis pom koj tus hluas nkauj lawm ces hnub no yog kuv tus hluas nkauj lub hnub nyoog, koj nrog kuv mus koom nws lub hnub yug. Tej zaum yuav muaj hluas nkauj coob tuaj koom, thiab tej zaum ho muaj tej tug koj ntxim siab ne. Tub ntxawg hais tias, Koj tus hluas nkauj yug hnub no los? Tiam sis Tub Ntxawg twb tsis paub tias Npawg Koob tus hluas nkauj yog Tub Ntxawg tus nkauj iab. Tub Ntxawg thiab Npawg Koob nkawd mus txog rau ntawm Nkauj Iab lawv tsev. Npawg Koob khob khob qhov rooj, Nkauj Iab niam thiaj li hais tias, Me ntxhais, koj mus qhib qhov rooj seb leej twg tuaj. Nkauj Iab thiaj li sawv tsees mus qhib qhov rooj. Tub Ntxawg saib dheev ua cas pom Nkauj Iab, ua rau Tub Ntxawg cia li yoob tag nrho. Npawg Koob hais tias, Tub Ntxawg, tus no yog kuv tus hluas nkauj uas kuv hais qhia rau koj na. Koob hais rau Nkauj Iab tias, Kab Npauj, tus ntawm no yog Tub Ntxawg, nws yog kuv ib tug phooj ywg zoo nyob rau Amelikas tuaj. Nkauj Iab tias, Zoo siab tau paub koj tus nus. Nkauj Iab hu hais tias, Au, neb los tsev os. Nkauj Iab tsis paub Tub Ntxawg vim Nkauj Iab ua tsheb sib tsoo, raug Nkauj Iab taub hau, ua rau Nkauj Iab tsis nco qab txog yav tag dhau los lawm. Nkauj Iab niam lawv tau muab Nkauj Iab lub npe pauv hu hais tias Kab Npauj lawm. Tub Ntxawg thiab Koob nkawd nkag mus txog rau hauv Nkauj Iab tsev. Nkauj Iab niam thiab txiv lawv pom dheev Tub Ntxawg, lawv hu zom zaws tias, Au, koj sav Tub Ntxawg, cas koj tuaj txog ntawm no thiab? Tub Ntxawg thiaj li teb hais tias, Yog kawg, kuv tuaj no thiab mas. Lawv sawv daws koom ua kev zoo siab rau Nkauj Iab lub hnub yug yam lom zem kawg nkaus. Tiam sis ntawm Tub Ntxawg lub siab mob quaj dhi, kua muag poob tsis muaj tus paub. Nkauj Iab yeej ua tus tsis paub txog Tub Ntxawg. Tub Ntxawg pom Koob thiab Nkauj Iab nkawd sib thab thiab sib tuav tes ua rau Tub Ntxawg haj yam mob lub siab. Thaum kawg Tub Ntxawg kuj tau ntsib Nkauj Iab tus neeg Tub Ntxawg hlub lawm, tiam sis nws tsis paub Tub Ntxawg lawm. Muaj ib hnub Tub Ntxawg thiaj li mus ntsib Nkauj Iab rau tom khw. Tub Ntxawg thiaj li tuav nkaus Nkauj Iab tes, hais rau Nkauj Iab hais tias, Vim li cas koj thiaj li tsis paub kuv lawm? Koj hais dab tsi li koj rau kuv na? Kuv tsis yog Nkauj Iab. Tej zaum koj yuam kev neeg lawm os tus nus. Tub Ntxawg tias, Kuv tsis yuam kev. Vim li cas hnov qab tau kuv, cas tsis nco wb tej lus cog cia uas tau hais dhau los? Koj puas paub kuv siv sij hawm tos koj ntev tag npaum no, cas koj yuav tsis xav pom kuv ib qho me aiv li na Nkauj Iab? Nkauj Iab tsis mloog, Nkauj Iab mus lawm. Lub sij hawm Tub Ntxawg twb tuaj nyob rau Canada twb yuav muaj nto ib lub xyoo lawm. Tub Ntxawg yuav hais npaum li cas los Nkauj Iab yeej tsis paub Tub Ntxawg. Nkauj Iab thiab Koob nkawd txoj kev hlub zoo suav hnub suav zoo zuj zus tuaj lawm, ua rau Tub Ntxawg tag kev cia siab, tag kev taug, tag kev tos lawm. Tub Ntxawg ua siab rov qab Tub ntxawg thiaj li rov mus rau tom Nkauj Iab tsev. Tub ntxawg mus pom Nkauj Iab thiab Koob nkawd sib tham tuav tes rawv ua rau tub ntxawg tas kev cia siab tsis muaj siab mus ntxiv, thiaj ua siab rov qab mus tsev, tsis xav nyob tshuam Nkauj Iab nkawd txoj kev hlub mus ntxiv. Tub ntxawg thiaj li muab tau tus rhais plaub hau thiab tsab ntawv thaum Nkauj Iab sau cia mus rau Nkauj Iab, hais rau Nkauj Iab tias, Tus muam, kuv yuav rov qab mus tsev. Kuv tsis paub tias xyov kuv tus hluas nkauj mus nyob rau qhov twg lawm. Kuv muab kuv qhov khoom no rau koj pab muab cia seb puas muaj hnub koj tau ntsib nws. Yog koj ntsib nws, ces koj pab muab rau nws, qhia hais tias kuv nco nws heev. Nkauj Iab teb tias, Tau kawg tus nus, cas koj tsis nyob ob peb hnub koj mam li mus? Kuv tsis nyob lawm os, tseem nyob los tej zaum ntshe nws twb muaj dua tus tshiab lawm. Tsis tas li ntawd, ntev tag npaum no ntshe nws twb hnov qab kuv lawm. Kuv mus zaum no ntshe yuav tsis tuaj lawm, ua ib siab lawm os. Tub ntxawg muab kiag tsab ntawv thiab tus rhais plaub hau rau Nkauj Iab, muab cev rau Nkauj Iab sab tes. Nkauj Iab saib tub ntxawg lub ntsej muag kua muag ntws si. Tub ntxawg tig loo rov qab mus yam tu siab nrho. Tub ntxawg twb mus ploj lawm, Nkauj Iab mam li muab nthuav saib, ua cas pom tsab ntawv thiab tus rhais plaub hau, cas zoo nkaus muaj ib yam dab tsi ua rau Nkauj Iab cia li pom zem zuag yav tag dhau los, zoo li npau suav, zoo li tiag, ua rau Nkauj Iab tsis nkag siab thiab tsis to taub li. Nkauj Iab muab tsab ntawv los nyeem, ua cas thaum kawg rau npe Nkauj Iab. Tus koob khaws los zoo nkaus xws li Nkauj Iab cov uas Nkauj Iab tau yuav. Nkauj Iab thiaj li khiav mus rau hauv txaj, muab cov duab qub qub thaum i coj los saib, ua cas pom tub ntxawg ib daim duab thaum i nkawd tau yeem cia. Thaum pom tej ntawd tag zoo nkaus Nkauj Iab tus kheej xav txog tub ntxawg cov lus tias Nkauj Iab zoo xws li tub ntxawg tus hlub. Nkauj Iab thiaj li los nug Nkauj Iab niam hais tias, Niam, kuv xav nug koj puas tau? Ua cas muaj ib yam dab tsi ua rau kuv pom zem zuag qee yam dhau los uas kuv tsis tau paub dua li? Niam, koj pab qhia rau kuv seb yav tag los kuv thiab tub ntxawg wb puas tau sib paub dua ib zaug li os? Cas kuv muaj ib daim duab uas zoo nkaus li tub ntxawg, tiam sis kuv yeej tsis paub hais tias ua cas nws wb ho tau yeem duab thaum twg. Kuv ho tsis paub tias tau yeem. Nkauj Iab niam zoo siab uas tej zaum Nkauj Iab yuav nco tau thiab tej zaum yuav feeb meej nco tau yav tag los qee qhov, thiaj li tau piav qhia rau Nkauj Iab tias, Me ntxhais, Kab Npauj Yav tag dhau los, koj txiv peb nyob rau Amelikas teb, tiam sis vim nyob rau Amelikas teb, koj txiv tsis muaj kwv tij, koj txiv thiaj coj peb los nyob rau Canada no. Yav tag dhau los koj thiab Tub Ntxawg neb yog nkauj nraug zoo. Tom qab peb los txog rau teb chaws no tau peb lub hli, koj tsav tsheb mus sib nraus. Txij thaum kho tau koj zoo los, koj hnov qab yav tag dhau los txhua yam. Koj tej phooj ywg, koj tej viv ncaus los koj hnov qab. Peb los koj twb tsis paub txog thiab, tiam sis qhia qhia koj thiaj paub peb tsev neeg xwb. Thaum i koj lub npe hu ua Nkauj Iab, tab sis tom qab koj ua tsheb sib tsoo, peb muab koj lub npe tis dua tshiab hu ua Kab Npauj lawm. Thaum Nkauj Iab hnov tag li ntawd ua rau Nkauj Iab rov xav dua kev hlub yav tag dhau los, uas nkawd tau muaj tseg yav ntuj qub qab. Nkauj Iab thiaj li sawv tsees mus tsav kiag tsheb mus rau tom tshav dav hlau, seb puas pom Tub Ntxawg, yuav mus cheem Tub Ntxawg. Thaum Nkauj Iab mus txog rau tom tshav dav hlau, neeg coob ua rau Nkauj Iab nrhiav tsis pom Tub Ntxawg. Nkauj Iab sawv xam Tub Ntxawg ntsia mus rau tom qhov neeg tuaj. Tub Ntxawg twb los kiag ntawm Nkauj Iab nraub qaum, tiam sis Tub Ntxawg tsis nco qab pom Nkauj Iab. Tub Ntxawg twb tshev pib, Tub Ntxawg twb mus yuav luag dhau rau hauv chav nyuj hoom. Nkauj Iab mam li tig ntsia dheev, pom Tub Ntxawg twb laub hnab khoom dhau plaws nraim iav lawm. Nkauj Iab kua muag poob nthav. Nkauj Iab tso sa mus, tiam sis Tub Ntxawg dhau plaws rau hauv dav hlau, tsis nco pom Nkauj Iab. Nkauj Iab kua muag poob, tsa hlo suab los quaj, txhos caug kiag hais tias, Tub Ntxawg, kuv thov txim os. Yav tag los tsis yog kuv txhob txwm rau koj, vim kuv tsis paub tias puas yuav muaj hnub kuv rov tau ntsib koj dua lawm os, Tub Ntxawg. Nkauj Iab rov qab los mus tsev yam tag kev cia siab nrog rau txoj kev mob siab. Sij hawm dhau mus tau ntau hnub ntau hmo, Nkauj Iab noj mov tsis poob plab, haus dej tsis hnov qab, hauv lub siab nco thiab tu siab rau tus kheej uas tau ua txhaum rau Tub Ntxawg yam tus kheej tsis nco qab txog. Koob tuaj saib Nkauj Iab los Nkauj Iab tsis tawm tuaj nrog Koob nyob li yav tag dhau los, ua rau Koob tsis nkag siab thiab tsis to taub hais tias yog vim li cas Nkauj Iab thiaj li txawv tsis zoo li tus qub. Koob thov los ntsib Nkauj Iab ib pliag nkaus xwb. Koob hais rau Nkauj Iab tias, Vim dab tsi koj thiaj txawv mus lawm? Nkauj Iab tias, Koob, thov txim ntau, tej zaum koj wb mus tsis taus ua ke. Yav tag los kuv ua txhaum rau koj ntau heev. Kuv paub yog hais rau koj, koj yuav tu siab rau kuv, tab sis yuav tau qhia koj lawm os Koob. Tub ntxawg tus hluas nkauj uas tub ntxawg nrhiav ntawd ces tseem yog kuv ntag. Thaum Koob hnov dheev li ntawd ua rau Koob ib ce tuag tas, tsa qhov ncauj tias, Kab Npauj, tsis txhob dag dag li koj, puas yog koj lam hem kuv xwb? Nkauj Iab hais tias, Tsis yog kuv hem koj, kuv hais tiag, koj tsis ntseeg koj mus noog kuv niam los yeej tau. Nkauj Iab thiaj piav Nkauj Iab thiab Tub Ntxawg nkawd txoj kev hlub rau Koob mloog. Thaum me los txog rau tam sim ntawd, thaum Koob tau paub thiab hnov tag ua rau Koob mob lub siab thiab tu siab heev. Kua muag ntws si, Nkauj Iab los quaj kua muag ntws si ib yam thiab. Tsis paub yuav ua li cas, yuav hlub leej twg thiaj zoo. Xav tias ua siab qhia Koob es mus caum Tub Ntxawg rau Amelikas. Sij hawm dhau mus tau ob lub hli, Nkauj Iab thiaj li ya nyuj hoom mus rau Amelikas. Thaum mus txog rau Amelikas, cia siab tias Tub Ntxawg yuav tsis tau yuav poj niam. Mus txog tsis muaj chaw so, thiaj li xav tau tias mus so rau ntawm niam laus thiab txiv laus tsev. Thaum Nkauj Iab mus txog rau ntawm nkawd tsev ua cas tsheb lus fais yuav coob ua luaj. Nkauj Iab xav tias ntshe lawv tuaj dab tsi xwb. Nkauj Iab mus txog ntua rau hauv tsev ua cas pom dheev Tub Ntxawg tab tom tuav nkaus Nkauj Iab tus txiv laus tus muam ntsuab txhais tes, lawv noj tshoob tag tab tom npaj yuav los mus tsev. Nkauj Iab lub hnab tua ntawm tes poob nthav hauv av, kua muag ntws si. Tub Ntxawg hnov cov neeg hais tias, Ua cas rau koj lawm os? Tub Ntxawg tig ntsia dheev, ua cas ho yog Nkauj Iab ntog. Ntawm qhov rooj, Tub Ntxawg tso plhuav ntsuab txhais tes, tso sa ntws mus puag nkaus. Nkauj Iab muab diaj hais tias, Ua cas rau koj lawm os Nkauj Iab? Nkauj Iab tsis hnov li lawm, thiaj li muab Nkauj Iab coj mus rau tom tsev kho mob. Tom qab Nkauj Iab tsis los ua cas pom Yeem Teeb ci ci ntsia mus rau ntawm ib sab ua cas pom Nkauj Iab tus niam laus thiab txiv laus nkawd zaum ntawm Nkauj Iab ib sab. Tus niam laus hais rau Nkauj Iab hais tias, Koj sawv lawm los? Cas koj tuaj koj tsis qhia rau koj txiv laus wb paub ua ntej, es wb mam li tuaj tos koj? Tsis ua cas os niam laus, twb yog thaum tuaj xav tias twb pom neb chaw nyob ces kuv thiaj li tsis tau qhia neb. Cas kuv tseem ua ib qho kev txhawj rau neb thiab? Tsis ua cas os Nkauj Iab, wb zoo siab uas koj tsis ua cas lawm. Muaj li cas koj zoo peb mam li sib tham. Tam sim no koj tseem sab ces kav tsij so nawb. Tau ib hnub Nkauj Iab zoo tsis ua cas, ces lawv thiaj coj Nkauj Iab mus rau ntawm tus niam laus txiv laus nkawd tsev. Tseem tias Nkauj Iab yuav zoo mus tau lawm los hauv lub siab tseem mob rau txoj kev uas Tub Ntxawg yuav poj niam lawm. Lub ncauj tsis hais tiam sis hauv lub siab quaj dhi. Nkauj Iab mus ncig txog nkawd tej qub chaw uas nkawd tau mus ua si yav ntuj qub qab thaum ub. Tub Ntxawg lam yuav Nkauj Ntsuab tas qhov kev chim siab uas yav tag los Nkauj Iab ua rau Tub Ntxawg, thiab Tub Ntxawg tsis paub txog tias Nkauj Iab twb nco tau txhua tsav txhua yam dhau tag los. Nyob hauv lub siab yeej tseem nco ntsoov Nkauj Iab. Tub Ntxawg caij tsheb mus rau tim tsev kho mob. Lawv tias Nkauj Iab twb tawm ntawm tsev kho mob los lawm, ua rau Tub Ntxawg txhawj txog Nkauj Iab kawg, tsis nkag siab tias Nkauj Iab tuaj dab tsi. Tub Ntxawg tsis paub yuav ua li cas, tau ib lub lim tiam, tom qab Tub Ntxawg thiaj li mus ua si rau pem tsob ntoo thaum ub nkawd tau cog lus ua ke. Tub Ntxawg mus txog ua cas pom Nkauj Iab zaum ntawm tsob qab ntoo, ua rau Tub Ntxawg zoo siab thiab mob siab uas tus kheej yuav poj niam lawm. Nkauj Iab tib tig ntsia ua cas pom Tub Ntxawg sawv ntawm Nkauj Iab nraub qaum, ua rau Nkauj Iab yoov tag xav tias yog tiag los npau suav. Nkauj Iab xav hauv siab hais tias tseem li cas los yuav tswj lub siab kom tus, rau qhov muaj poj niam lawm. Tub Ntxawg ntsia Nkauj Iab nruj nruj los ze zuj zus. Nkauj Iab hais rau Tub Ntxawg hais tias, puas yog koj tseem tsis tau hnov qab thaj chaw no? Yav tag los kuv tau quaj thiab thov tsob ntoo no hais tias thov kom muaj ib hnub kuv rov tau ntsib koj nyob rau thaj chaw no dua. Hnub no kuv tau ntsib koj lawm, tiam sis hnub no nws txawv yav tag dhau los, vim hnub no Tub Ntxawg tsis txhob hais lawm. Kuv nkag siab zoo, kuv thov txim yav tag dhau los, kuv mus kuv tsis qhia koj paub. Tom qab ntawd koj tuaj saib kuv los kuv tseem ua tus tsis paub koj, ua rau kuv txaj muag rau tus kheej kawg. Xav tias koj yuav zam txim thiab tsis xav li cas rau kuv. Kuv nrog koj zoo siab rau koj lub neej uas muaj ib tug los hlub koj lawm. Nkauj Iab, kuv tsis nkag siab hais tias ua cas thaum kuv tuaj rau nej teb chaws, koj ua tus tsis paub kuv. Ua cas hnub no koj ho tias koj thov txim no? Koj puas paub thaum kuv pom koj nrog Koob neb ua ke, ua rau kuv mob siab npaum li cas. Kuv xav tias koj yeej tsis hlub kuv lawm. Tub ntxawg, tsis yog kuv tsis hlub koj, twb yog tom qab peb tsis mus txog rau Canada, tau tsis ntev kuv ua tsheb sib tsoo raug kuv thiab ua rau kuv tsis paub yav tag dhau los. Nkauj Iab kua muag poob nrog ntws los rau ob sab plhu. Tub ntxawg, zaum no ntshe yog zaum kawg uas kuv thiab koj wb tau sib tham, tau sib ntsib. Txij no mus lawm yav tom ntej, ces ntshe yuav tsis muaj ib hnub ntxiv. Yog hnub twg koj muaj kev zoo siab, ces kuv nrog koj zoo siab. Yog hnub twg koj nyuaj siab, ces kuv nrog koj tu siab. Yog luag tsis hlub koj, nco ntsoov tias kuv tseem hlub koj no. Sim neej no yog kuv paub tias tseem yuav muaj hnub no tau nyob koj xub ntiag, ntev npaum twg los yuav tos. Tiam sis qhov no lam xav lawm xwb. Ua ib siab mus ua koj lub neej mog, es muab wb txoj kev hlub zais cia rau hauv nruab siab mus tag tiam no. Cia kuv mam xam tias yog wb txoj hmoo, yog fab lwm tiam rov muaj dua, kuv yuav tsis cia koj rau luag. Tub ntxawg kua muag ntws si hais rau Nkauj Iab tias, kuv tsis paub yuav hais li cas rau koj thiaj zoo. Zaum no kuv twb muaj poj niam lawm, ces koj ua ib siab, kev hlub dhau los kuv mam li khaws cia rau nruab siab, nyob tsis qhia neej tuag tsis qhia dab. Kuv yuav nco ntsoov koj tej lus zoo, koj lub ntsej muag rau nruab siab mus tag ib txhis. Tub ntxawg hais tas ces tub ntxawg mus lawm. Nkauj Iab tsis teb, tsuas nyob tau kua muag ntws si, cua tuaj laim txias lub siab, xav tsis tawm dab tsi li. Zoo nkaus tus kheej twb tuag mus lawm. Sij hawm Nkauj Iab nyob rau Meskas teb twb tau ib lub hlis, Nkauj Iab rov mus tsev rau Canada. Thaum mus txog tsev ua cas Koob twb yuav poj niam lawm thiab, ua rau Nkauj Iab haj yam mob lub siab, thiab ua ib siab tsis yuav txiv. Sij hawm dhau mus tau ob lub xyoos, tub ntxawg lub neej ces ua lub neej nyob nrog kua muag, nrog kev nyuaj siab vim poj niam tsis yuav hais. Tsuas niaj hnub mus twv txiaj yuam pov, tsis tab cuab tab yig, muab tej nyiaj coj mus twv txiaj tag. Thaum txom nyem tuaj lawm, tseem mus tham hluas nraug. Mus lawm tsheej hmo hais tsis tau, ua rau lub neej puas tag. Tub ntxawg thiaj li ua ib siab muab Nkauj Ntsuab nrauj. Nkawd sib yuav tau ob xyoos los tsis muaj me nyuam. Tub ntxawg nrauj poj niam tas, nyob ib leeg ua lub neej ywj fab ywj fwj. ua dab tsi los tsis tsheej. Hauv lub siab tseem nco ntsoov Nkauj Iab tsis ploj, tiam sis tsis hnov Nkauj Iab xov tias yuav txiv lawm los tsis tau. Tub ntxawg thiaj li mus ua si rau teb chaws Canada. Mus txog tsis muaj peev xwm yuav mus kiag tom Nkauj Iab tsev, thiaj li mus nyob tsev so ze rau ntawm ib lub vaj paj uas muaj tib neeg nyiam tuaj ua si. Lub sij hawm no kuj tab tom txog rau hnub Christmas. Thaum tsaus ntuj tub ntxawg tawm mus ncig ua si, ua cas ho pom Nkauj Iab tuaj ncig nrog ob tug viv ncaus, ua rau tub ntxawg zoo siab thiab xav tias tsam yuav txiv, tiam sis tseev li cas los yuav tsum mus noog kom tau thiaj li caum lawv Nkauj Iab qab. Tsa qhov ncauj hu hais tias Nkauj Iab. Nkauj Iab hnov lub suab hu ua rau Nkauj Iab nres kiag, zoo nkaus tau hnov lub suab no los dua lawm, thiaj li tib tig ntsia na has ua cas ho yog pom dheev tub ntxawg, ua rau Nkauj Iab yoob tag zoo siab kawg, hais tsis tau ib lo lus. Ntsia tub ntxawg nruj nruj, tub ntxawg thiaj hais tias zoo siab wb rov tau sib ntsib dua. Nkauj Iab teb tias yog kawg, rov tau sib ntsib dua. Koj tuaj ib leeg xwb los? Koj poj niam ne tsis coj tuaj los? Yog kawg kuv tuaj ib leeg xwb, poj niam tsis tuaj. Tub ntxawg nug Nkauj Iab tias koj ne puas tau muaj lub neej, puas tau yuav txiv? Kuv tsis tau os, tsis txhob noog txog lub neej. Tub ntxawg thiaj nrog Nkauj Iab tham, tub ntxawg thiaj li qhia txog tub ntxawg lub neej rau Nkauj Iab. Nkauj Iab thiab tub ntxawg nkawd thiaj li rov sib tham dua. Nkawd sib tham tau ib lub hlis, tub ntxawg thiaj li yuav Nkauj Iab mus nrog tub ntxawg nyob rau Amelikas. Nkawd ua lub neej sib hlub sib pab, nkawd tsis kho lub neej muaj me nyuam ob leeg, ib leeg tub ib leeg ntxhais. Ntsuab ces ua dog ua dig, Hmoob tsis yuav ua poj nrauj nyob ib leeg tsis muaj nqis. Thaum pom tub ntxawg thiab Nkauj Iab nkawd txoj kev hlub, mam tig xav tub ntxawg tej lus ces twb lig puag nram qab hav lawm xwb. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, tsoom mloog txhua leej txhua tus, zaj me neej neeg los yog dab neeg sab sij huam no, kuv tsuas muab tham thiab piav los mus xaus li no xwb. Lwm lub sij hawm peb mam li ho los mus mloog nyob rau zaj tshiab. Es thov caw nej los mus koom, los mus caum pab tiv tam kuv thiab, nej thiaj li yuav hnov cov me neej neeg los yog dab neeg sab sij huam tu siab los kua muag nyob rau daim tsuas ntxiv tom ntej no.